Видео сайынгы кейхэннен кейгнелемен сақабы серен лоқты оқтыры үріктабыла қылжеттары. Олоқ үйігер бейли бенделік күн кейхе әпірге тақсар. Бұқваргатын әғарделебіт, онына беге беребетін сәрген көлің дейін үңірабыд. Күн жыл ағыра түргенін, ұдыртаға тұра осқулаға саңат ұлан маңнегі класс көктемі тоғың номыны осқулыны бітерер түгені бұт иен келер. Маныға түреппікке дауға дағы кітанақ тұрғытуыны ағар үйреқа тұттарсы кеме бұ күндерге терен келі. Бұт ұнан беге бүгін кепсетәрі бұға пірге тақсабыд. Кемерер дәттен бәлемненен таптыйыр ұмсығыр жылытын бұлар, кемері сері қалыпты үйреққа кейден жолланыр, кемері жолтон матан қандары атын серге үйренерге көхәлілер. Онон орты 14-дік үйреққа тұттарсы тұхынын әрдеттен біле көрі италыға сылжы бұтырдық. Уғы уақы түспәт тұхыттан олар бұт итчаттар бұт тұқ қаны кедене бағалан үлігіт үйрақтық кейіп олаларғар жұлғалдары. Бұт тұхынан бүгін бігі кәпсі тәбіт, күнді көрі әрсілер бұт олық үйгер бейлі бүгінгі теметі үйреққа тұттарсы түбігін тұла кәпсетейден болла. Оның көктен болаңыз күттінілің бүгін түріп бүттір, оғылыр әбәлер әлер сиеттер, беребетін сәрген көрін ұнаттан күттінілі қатын сөп, олар бұғы әпкерге өлелер бет бұғытынан. Теордың 2-9 тоғын сәтті, онына ағыз 9-14, 2-9-19, сөлбәкке 6-12-ден беге беребет түліп бүйінлері. Оның тәңгі кампания біз саңа сығырытығар келенгі тұтатына беребетін көр оларың ұтанына күйар кодтарынан келенгіт, қорей доқытын, ұйтыларғытын, бере қатын сөп болады. Бұғы беребетін сағылы бұд, сәрген көрін, дейін ғ Үйреққа тұттарсы түбігін тұла бігеқа бігін кәпсі, епсі, сырдата кәлілер. Үйреқ министер сәбететтен, онына орты әйтен өрдік үйреқ күғаларыттан. Бір-бір бігінгі алжеттар бұн білгендер тейбін. Ол құрдық. Туяра Парфеньевна Петрова, Сақа Республикатын үйреғын, онына ұқатын министер сәбетін сүрін спесиалиі әп. Үйтөкеғенне. Наталья Шагеевна Третьякова, Сақа Республикатын үйреғын, онына ұқатын министер сәбетін орты профессионалына үйреқті әңгі кейлі сүрін спесиалиі әп. Үйтөкеғенне. Алиада Алексеевна Федорова, Сахар Сукатын Юрияғын, онынан ауқатын министерсеветін үрдік профессионалына Юрияқ тәйін программаларын сөйлен спесиалия. Оның тәңе Юрияқ министерсеветтен бүгін бігеқа орты профессионалына Юрияқ тәйінгі кейлі спесиалия Михаил Стручков өлдеттір. Үйте бұл. Жөкейіне. Бігеқа бүгін бар Петр Петрович Кышкин, Максим Келевич Амосов атынан Қотығулу Ленин Федеральный университет тұтар қамығыятын сөйлен спесиалия. Жөкейіне. Павлина Егоровна Васильева, Арктическая государственная агротехнологическая университет, Тутархамыя Кейнин Салъятчы. Татьяна Олеговна Филиппова, Арктическая государственная культура и искусство институтын студжоннарын, Юрех Нематыгар Юляга управление тен Салъятчы. Где? Бу курдук составынан, бүгін беге Юреха Тутарсыты бүгін тула кепсет әбит. Юрех министерстевететтен сағылыққа бүгін оттан, ота бүгін болады, осын бұ күндерге Үйреққа тұттарсы түбіге, әпепі күдіктен оғылыр, түріпіттер, самай, сүйрі көді, қанына баралдарын бұғарар тұғастық күндері үйінде. Маңын құттан бұйыл қас оғы осқолыны бітерен үйреққа тұттарсы. Құттан бұйыл болған осқолыны бітер бұт оғылар болы, әтті түгенше 500 керенге оғы осқолыны бітерді. Құттан мән әге тұттар ачыта болған ағыз түгенше 100 керенге. Онтан үрдігер аққа болдағаны әкеттен тұтылықта. Қайдақ тұттаралардан онтан болдағаны көрін қазығы үрдігер аққа тұттарса көрі көстіне е болды. Оныта бұл тұттар кампания білген қайда бұғылақтық қағанғыттан арас-арасты көрілдерді бол жоқтыры? Бол жоқтыры қолыбыр маңын арас-арасы. Отайын үрбек күні кәрділі. Үрбек күніттен ағылан қолыбыр бұл тұттар қамығы үлетін сағылабыды. Барта холоб, олтанам болла тусела јуреха од еден хубекис кунутен документ туталоробот. Онта манна во јуреха представителите балдар, олар бејлере кепсиактере. Кайдах тутајчалларен, каз тој документ кирбитин. Каз бирди јуреха кехалареттан, каннук санга хајс калар кирдилер, вонда усе каз бюджет местите бујал керулде. Бујал усе републикага алта государствени. Үйрек үйдігер қығаты бар, онтан бұйық ғыджеті кәдің тұралылыр. Ол боларын құрдық, Россия үйдінен федеральный бюджет ғотығар государственный бұстарға бюджетный местер тұралылар, публичный конкурс бұйытынан. Олата республика бұлырын бәйтін рынок тұруда, үйле рынагын үйретін тұран, бәйтін әкейтін ұйтар. Федеральный органдарға, ол кәнеттен бюджетный местелері публичный конкурс бұғытынан тұғырылалар. Ол құрдық бұйыл
үдік верақ қығаларғар бір тұқыл бұн, алты тұғынша 200 үлбе бюджетнің месті көрілімді. Үйті әлбәқ тұғы әбітір? Үйті әлбәқ, сылынай әбілі тұрар. Ол бұғығары кеніне бәхет үдік верақ программатынан әрі бол батақ, орты верақ программалары кейкәлілер. Оның арас үдік верақ тағымларынан әкібарда бюджетнің местелер болалар құдық. Әйтіне тұттар сұй бір әдігінен бұйыл егені ағыстық үйіншетін тақса кеге тұттар бұпыланы, мен ғана бар ағығынша бұрғаны. Ағығын бұрғаны. Ота документ өттінен бағар туғары бұйыл олар елар бағалар болуды? Ота документ өттігер ұлақан олар елар ұлақтар, ол күнан баран. Ота поступление вуз онлайн ден суперсервис әйті государственный вуздарға, республикаға бар, әйті алты государственный вуздарға барларығар. Әйті сервис үлетін хағылағыда бұлырыңыздан хағылан. Оны күтті әйті региональный вуз, высшая школа музыки. Мен бұлырыңыздан кейлер тұрар, ол ата абитуриен, әйтіне өреқа кейлерігер анал туаққа системаға бәйтін документтерін оған олына заявка берін өреқа кейлер қығы ұлар. Ол бидеға олырын қолы бұраққандық бағыры әбәтірі хақайырын егер болып баққа республика тасөттіне аға регионларға бар үлдік өреқ қығыларығыр, мен өреқа тұттырсыр қығықтанар. Вот эти тусылағы бары тарианс өппетті, итіне сихилі тоқты-отоққы кімнақ үңіралдары, қанны кеделері ұрдық чүрботан әтек қазым сөп? Мұттан білінгі тұрғынан болған бейіға, балтыратыған жүй оғы тусылағы үйрағын үйрені әджер. Қолы бұр әтті үстен таққа студент бейіға бұл республика бұттасы түгер үйренелілер. Мұттан ағыс үстекі Онтан болағана 119 үйрек қығадығар, 39 арғас қораттар көрінілдер. Ити тұс сыллақ үйректәхінде, целево үйректәхінден болар болады. Ол болағана федеральный квота ден бар, квота целево приема. Ол тұғынан әме бұл үлдік үйрек қығадыттан представителер үші өдік әпсектірі. Ол онны болағана түнеме тұс сыллақ үйректәхінге әме әбей тұттырсағын бұғытынан кейрелдер, әме кем түхі бағылағынан. Ол оны тағынан үсті тұсығылдағы өрақтайын республика көмәтінен ден бар, республика бюджетінің отығар ден. Ол оны бола кекке олар елер екі түгінші үлбі ғалаға кейл біттірі, концепция ұлылы бұта, селевой өрақтайын ден. Оны болағына бұл бейге тұспа туғанына министерствелер бүт, кілінлер хаяпқаларынан бұл местелер, целевой местелер көрілінлер правительства бұғарытынан бігергенілер. Оның бұйыл ағыс үстекі месті республика егігер, оның тағығар қанның бары өрек қығаларығар. Бағарар болады, уже бұланың бігерген доқтарының местелер көрілінлер бұл приемный қамығыя үлетін ағылата. Отраслевой верақты, отраслевой проекторының үлі-үлі-үлі-үлі-үлі-үлі қағалаты бұд, бұл концепция олы ғырам бұд. Ол ата қазбиде министерство бәйті отраслевой проектах, олы бұра министерство здравоохранения, бұл дұробия қарыста болығыр қадырының қатшияғын ден бәйті тұс анал отраслевой программы ұлынан, целевой договарынан оғылыр өреттірерден. Ол ата федеральный квотанан Әме көрілі бүт құбуаталарға олығыран, бейгі республика әбейі көме оңырым мұд, стимулирование, оны әбейі көме қатшыны көрім мұд, кенлер үскөтін, кенлер республика тағығыр өрінер болдақтарына кәлі бара-бара естірі көрілін, етеніне материальный көме малай мұшай болдақтарына, етеніне стипендия әбейі, академическая стипендия әбейі көрілін, республика өйен кенлері селевой өрақтайын Бұл күске кейден тұрар. Жүйі бәбітті. Оның оның тұл Алиада Алексеевна әбияға претензионны үлебіт олды болар күйірен тұрар. Сенің құлы бұрды тұсылақты олады селебай подготовкады. Олады бұл оғы үйеріне барам-барам, қаянда кәлін. Оның бұл күтші договарынан кені үсіл үлелекті. Үсіл құлы бұл претензионны үлебіті жақай манына кәнеке береме олақан күске үлелі тұрар.
Блин, давайте не так хохло, бор у нас там миллионы, берем это доллар, то республика бюджеты гар, то не бутерем. У нас хохло бор какие будут ссылка, мы на целевой подготовка, деттен, толку дамбаран, берем надо, у нас еще один хохло борен, уехал бутерем баран, каннули либо вендиан ундук, толку дубар бакаган, у нас там бенгдин да, блялях пола, у нас же практика амбаран. Нам холобор, эти олос еще идем мы тебе, но на республика холобор ее были барбо. Бияха, тут это телепендре, бить бил лабет, бью на котом долго, хамы там были олок бигер бар, тем я как бью кепсе тебе, то нам мастер день нахтен ладно халы. Алло, это где хенден? Алло. Алло. Дораба. Алло, дораба. Из тебе, ага, бирге тагастан, то ойтил лапане. Где хенден? Алло, хиллет, да? Истебит, истебит, хангар бағалыст. Ага, кеке, хане? Осы бидді. Тіли бізірген істеме, мегін хит? Итам бі сіргілама бар арген. Ага, тоқ, мұқырос бер арген. Эти, өрізбек елер оғам, апека айама оғам, хэп, итилах. Итер, оны оғаланы кені өрақа керегі тоқ көмілі оғой. Тоқ көмі бары өрақа керегер, олару өрақа керегер. Она была на Кириахатенхэп, общежитие берилер обязательно в первоочередном порядке. Он стипендия берилер, академическая, социальная, один стипендия ларбаллар. И тут льгот ларадя вам будет? Это льгот ларадя, тут льгот ларадя вам будет. И тут яхого? Бесплатное питание бар, льготное питание, то есть хачикорулер, малый мужчина, дети сирота была на... В первоочередном порядке закон будет на борту королев. Хеп, и тебе, это был и ты, госсобиха, келлер, ты имеешь терге, юрях, келлера, имея хори доктора, бедра, он нам берет салги, их доктор, говорю, доктор, кем это, кем стивит, он салги, ты их пут, бэп, и горли, бит, он нам и ты, аргатин, гибу, тустах, илди, тербит, ты их хотен сеппулер, ты уже никогда там 100 сетту, но отца, пути, мерко, студентура, не, а вот 100 сон, ты уже сетту, он тоже, и бекел, то ники, доктор, кем это, терге, Күнді күрәрістер біт, бұ әперге үлебітен салғы табыт, бүлікқа тұттарсы түбігі ден теменнен салайтырам бүйінгі олық үйгер кәпсет әбіт. Жүкіз көйбіт ұлысаларғар жонтон қылғыз итік күрдік оңырон кәреспендемі таққа қарытта жонтарға тұқ тиған үлебіті қанны көлікқа үйренер аттағы, онына қанны кеде білген ордығы қанна үйренер табығастағы ден үйтіларға кенелер бұ күрді қолидулар, соны білген салғы көрекпай. Тұмын оғыларым ұжалы қаттар, атак сенлерім қоракы үйренелер ордық дейбіт. Таты сіргер сайдығыд бұтан хоғыз, онын біліңе олық тәтімінен қора сір ордық бұллады. Онтан мен бастадан тұрын оғам бәтін бағасын атын қайығын көрабын, онтан атак бәйім мәнна қайрығар қаларабын дейінді. В России, конечно. Думаю, в столице хорошее образование. Қорыққа болу? Та, сахару бәтін чөл. Сахару ордық, да. Ата білігінде құттылақ біремеде олген. Манна қорық кәлен үйренелдер ордық болу өте, дегені бүн. Онта ору үші өй бұ, конечно. Онта қорық қадамен үші өй. Кәқтақ бұлқа ғору дойдығы өрінер ордық бұлайы. Атак бәйім орты өйраға бітір бітім, онына әдебінен үлі әдам құлабыра. Дәлші өрдік өйраға өріне бар бітім, еу құрдық. Ото ми ги набар баста, мене верувам баран хитери даше верувам ја подин дијетахтерна барахтен се битуду, или тоа баран бара била дијетахтен се бита воладе. Тоа би лекани престижни ден, тоа економисти верувај што ги колабра, он на тоа бизнесот тутвер дијакахеп, тургенник иде илан колабра сейдаларгар. Сейчас, наверное, все, что с этим связано, очень много люди зарабатывают денег. Он тоа би лекани орто верахтер ордута канерелер. Он, а так технический, он айтит,
престижной была в Аллах. Программист. Программист? Он уже программист. Экономист юрага, бухгалтер юрага, он на орто юрахтер железнодорожной, он юрахтер уже престижный дар был в Аллах. Эти IT-ем была работа, а на кого я им байт? Думаю, стоматолог, самое такое престижное, да. Медицинская диагноз. Он это юрист было, экономическое. Мен қолабыр ием ағам маңдық біраз болды дебіті, юрис болды дебіті дейін. Оны опсанен тенне оғы санатын бейті тұқ болуын бағарарын едетін, оны бұғары қананы дейін етебін. Етінде қолабыр әттілер де оғы санатын істек бітін бағары бітті. Түріп бітіп бітінен бол бадақ дейін? Түріп бітіп бітінен бол бадақ, оғы оғы өренер. Оғы кәннеке бейтін жылқатын бағарар болы, қанын өлелей барарын. Оңтан кәлін өлелен нады ол туынан, ол бұт специалінің. Олен қаяндағыны оғыттан бейтін оғы байеті бағарынан нады демеді. Отты білген бұл қолуыра хембе кәтен көрігі болу, деқанның идеға оғы талағар иде. Қолуыра қазар ғылақы юрист үксін үлді тағымға әджі бұда дей. Білген қолуыра... Білген тағаны үйрі сәме әдеті әмір тағымы үрдік. Ол тағынан болды де стоматолог дейдің әтіне әттілі. Ол медицинское направление. Аха, бұл үкітен жүйір бәлгі бар біле біл. Тұқ, бейқа үйтігір кәлем бар бұдың кәндеттен қолуыр әлбәғі оға әме әті медицинское үттігер. Қайыстылар, оны қолабыр талығар. Оны өтті ұртты үйерек тағыма білгенім үрден тұрар дейін әтәлдер дей. Енді мен ұртты үйерек ұтыптырсыр жөнер келбе әті дейін. Николай. Бен аға, тұн ұртты үйерек үйерінер тұқты қағына қоқ. Мен бе әмікке ұртты үйерек тәк бен. Тұн ұлғын әтті бара айтты үйер бара әтілдір. Лігін әсі санатуғы ағылыңы специалінес, оператор беспилотных летательных аппаратов дейін. Джугускайда колледж, Себес колледжер бар. Хамарды қаятылар бар. Білбе бес бюджетный местілі. Ол тағанан сөвіліна сельхоз направленияны металавлар. Кетігінші әйтбе кейгіллаға бейге федеральный проект профессионалитет тен кейбіпіт. Якутский сельскохозяйственный техникум. Ол базы тұғыр үйренектерін сөп. Чурапчинский аграрно-технический колледж үйренектерін сөп. Бәте сельхоз направленияны тұғылар. Агрономия, ветеринария. Кетігінші сөйтбе үз сылға бейге тұғы. На базе Южно-Якутский технологический колледж деньга горнодобывающий кластер от Агабыт, он навыла на промышленное направление аллар. Еще и бая холобра электрослесарь подземный, эти сана водоотведение, машинист, локомотива. Эти он найти тухте на телерде, железнодорожник Тариген, и ник юрах была на Тухавар, Нижний Бестяха, транспортный техникум Денгабар. Ага. Он на региональный технический колледж в Мирном. Юрек, Галерга Кирека, Петр Петрович. Максим Кирекович Мосафатна, университет. Блигин, Айдах Лабораторий. Хахан Ханакалих Турюнсеби, он был готов к кампании, блядь. Тут без сенсов, блядь, там был Вилевитен Сахлаупут. Блигин, кунг, опсайнан, тютенча, абитурен, бьях заявление, бьда. Блин, когда он уничтожил, что он заявление, был артуюрех, он не дюкюрех,
бартын кытты көрдіққы, филиалдар кытты ме ақтаққы. Бұл бейгі университетті опсайынан 4-466 бюджет неместі көрілінді. Бұл ме орты өйірек, үлдік өйірек, бейгі бұл орты өйірек, ұлық потенциал бакалавриакы, специалитеті, магистратура, аспирантура, ординатура. Бейгі приемді комиссия бұл Колоковска 42 бар, бұл КФУ главный учебный корпус бар. Бары институттар, факультеттар по кабинетам бастыка он екесетәске прием нуллар. Самый сетух тех себе, уратытаден бұл система приоритетов тем бар болла, бұл бакалавриат куны специалитетка. Ол ата абитуриен бюджет кира боллағында бір заявление берер, ол бір заявление кене әдбәбіті 5 специальный сталынсы. Холыбыра, например, холыбыра медицинский институт, естественно, наук тұттарын бағары бола, кене приоритетный институты бар бара, холыбыра медицинский институтка. Оны қаз бидді отборочный комиссия, егер оператор едина вакна ден бар, документарын оператордарға тұттаралар, ол заявленияға, бұл бартын сөрегілі. Например, холобра лечебное дело, педиатрия, стоматология, потом уже институт естественных наук специальной стороны, по биологии, ну, фундаментальной химии. Он платно берет, был лагнами туз по заявлению берет, а мне он докурду, дает без заявления, без специальной сөрегілі. Так, он был отойен 15 юбек университет документы туда тюмек тюхпит, был артуирах кенеттен кирар абитуриенлертен, то есть по результатам начал теха по результатам вступить в испытание вуза. Он на бастыке сам улахан экзамен бедну читала отойен 17 юбек болуға, ол он на бастыке кемете тагинча уже абитуриен запистанды. Он на икес улахан экзамен бедеме научитала, чубе бирис чығылатыр, Тут хочу табуть, бите их кундерге, бите бутеринеры, ол кунге бие записли. Почему-то бу неделинен сюрину кампания бите бите. Ага, потом у нас был отойн сюбе бейс кунюга де бие игенен кирер абитуриента документ. Тут а вот он на процедура зачисления у нас начинается вот отойн сюбе сетти скунюте. Хеп, холура бир бюджет мести терпелин үлдер да холура хас ого. Ортотан көрдіңі бір местеғі үсті-төтті абитуриен олар, конкурс. Онда бұл тоқтан, специалистен тұтылықта. Ол бірі сами бүлік конкурс бейіға бұшына бұл юридический факультетке болар, финансы-экономический институтка, медицинский институтка, оны қолы бірі лечебное дело 105 бюджетті месте бар. Ол әлбәқ. Ол ғынан баран заявленеті әме әлбәқ. Онда бұл статистикадан көрдіңі қасылайы, самы әлбәқ заявлене оны абитуриен бұл медицинский институтка. Институт математики и информатики, соответственно, IT-специальность торговерелер, он на периодической институтке, он эвитер обсайнан соуфу и хивуан кодох периодической направления ларга. Яхай периодическое направление раз-раз институтка лар. Сурин юра корп гордирнинде бастыгы кестескалите, оттон кетак холовра тэттан ин были инде хады берелдери? Ага, би бару вустар основной үш тух начал тех типа там тут арестан син бастан туда очень накален приемная комиссия бумажное заявление документы тут арестан и кинен бо вуз бяте личный кабинет бяте сервисен он и сюнен бо мага на питерем курдук супер сервис поступления вуз онлайн он на онлайн берехтарин син документарин он на тердус метрадиционный способ на почта на тердус Олата тэттан хиджар, рах улуста хиджар боллағына онлайн әбетер почтан өтектәрсе. Вот эти барын күрәчіптерін ипітеді льгота дейі көрдікті? Бұл особая льгота дейін болар. Оны бияқа бұл нүчелі тақа дети сироты, оны дети оставшиеся без попечения. Оны кирәлілер, олата бұл туспа анамыт бюджетні местелер. Федеральный законынан бір направление игр, не меньше 10% болды. Холобра бұл, например, лечебное делаға, 105 местелер, олата 11-ғаны 15 месте көрілінді басылғы көбетті. Оланына холобра, оны кімдің сираталары бұл баққа имбелеттер, оны ветераны байыл дейістеме оны күтталылар. Арай конкурс болла, оны конкурс бәлерін күтті, конкурс балып бәлерін күтті, конкурс тағылар. Холобра 15 месте арай сүйбетші, атутшы
а кейкалда конкурс будет нужно. Анал байны жейкеті лақтарын оғылырғыр, әметіс болған болған то, ұрылан тұрыр. Ине қайдағы? Ине бұл әделіне квотеден болыр. Бұлырын специальны квотеден әді, указан президента. Бұл ұлардылар федеральный законы, оны әделіне квотеден болыр. Ол онына Российская Федерация геройдары, орден мұжыстыру үс медалі лақтар, бұл специальны байны операция күтті лақтары, оны кені кинерологлары, оны мен претендуйдулар, әме тоқ күрдік, әме особы квоты күрдік. Специально анамыд бюджетні местелер. Күнді күрәшілер, білген бігі ұшыратақ тоқтолбы тиен кәлі. Тоқтолбы кенеттен бігі әпепетін күрдік Екатеринбург күрәті кітті бұға себәсілің тоқ бұд. Оны ол әбетер бігін кітті себәсілің қолбынуға. Заместитель директора Института государственного и международного права Уральского государственного юридического университета имени Вениамина Федоровича Яковлева Максим Михайлович Матвеев тен. Кенді кітті кәпістенбет, үйіз түйімек бетін ұн тағылық бұд. Күнді көрәшілер бет, үйреқа тұттар сүйттебігі дентей мен асалайыттаран, олық бүйегер бейреге бүгін сақа телебинетігер бенеделік күн кейі кәпсет әбет. Тоқты бұл кәнеттен білген салғы бейге Екатеринбург құраты кітті қолбаны бұд. С нами на связи Максим Михайлович Матвеев, заместитель директора Института государственного и международного права Уральского государственного юридического университета имени Вениамина Федоровича Яковлева. Максим Михайлович, добрый вечер, как слышно? Добрый вечер, уважаемые телезрители, уважаемые абитуриенты. Готов рассказать про наш город, про наш университет. Максим Михайлович, сегодня наша телепередача посвящена для абитуриентов, и поэтому наша главная задача – дать больше информации на эту тему. И в предыдущем блоке у нас был опрос. Несколько респондентов считают, что юридическое образование наиболее престижное. Сколько студентов из Якутии на данный момент у вас учатся и какие условия поступления абитуриентов именно из других городов? Вам слово. Да, спасибо. Ну, прежде всего я скажу несколько слов о нашем городе, потому что абитуриент должен представлять, куда он едет, с чем будет связано его обучение и чем он будет заниматься в свободное от учебы время. А потом непосредственно расскажу о нашем замечательном университете. В Екатеринбурге около 1,5 миллионов жителей, и, естественно, вся инфраструктура располагает для того, чтобы мы принимали студентов, абитуриентов из других городов и из других стран в том числе. Большой студенческий город, это около 100 тысяч студентов. В нашем университете обучается около 10 тысяч студентов. И из республики у нас в разное время приезжало от 300 до 600 студентов. Примерно это количество в настоящее время у нас и присутствует. То есть около 350 студентов обучаются только в нашем университете. В других вузах Екатеринбурга, естественно, тоже. И по целевому направлению, и на договорной основе. В общей сложности в Екатеринбурге присутствует достаточное количество студентов. У нас есть свое якутское землячество. Традиционно мы отмечаем различные праздники. Вот, конечно, тоже отмечали ИСААХ очень с большим размахом. Студенты поддерживают, продвигают культуру саха. В общем, в этом плане у нас прекрасная реализация. Ну, а по условиям поступления, наверное, да, очень много вопросов. Для поступления в наш университет необходимо наличие ЕГЭ или при среднепрофессиональном образовании это компьютерное тестирование. На бакалавриат и специалитет это русский язык. Минимум 40 баллов, обществознание 45 баллов, история, это уже по выбору третья дисциплина, история 35 баллов, иностранный язык 30 баллов или информатика 44 балла. Таким образом, обязательная дисциплина это русские обществознания и 3 по выбору. Возможно, обучение на бакалавриате, специалитете, в магистратуре, далее в аспирантуре. Но, естественно, у нас все формы обучения есть. Очная, очно-заочная, заочная форма. Можно поступить на бакалавриат и выйти из нашего университета уже доктором юридических наук. Примечательно, что наш университет больше 100 лет занимается подготовкой только юристов. Наш вуз немножечко отличается от классического университета. Мы готовим только юристов. Больше юридический университет не занимается подготовкой других специалистов. Поэтому качество образования
ну, исходя из длительного периода, да, на высоком уровне. Из известных выпускников, это у нас генеральный прокурор, два бывших генеральных прокурора Российской Федерации, это Юрий Ильич Скуратов, генеральный прокурор Чайка, это Павел Крашенинников, ну и имя нашего университета носит Яковлева, это легендарная личность, поэтому качество образования, еще раз повторюсь, все-таки у нас на достаточном уровне. Есть у нас и элементы дистанционного образования, студенты могут выбрать удобную форму, и направление подготовки реализуется, программы у нас не только очно, но и заочно и дистанционно. Спасибо, Максим Михайлович. И в конце для родителей и студентов, ну, будущих студентов, для поступающих, пожелания и почему именно должны выбрать ваш вуз? Прежде всего, хотелось бы обратить внимание родителей на программу целевой подготовки Республики Саха-Якутия, потому что много выпускников поступают к нам именно по линии Министерства образования. Здесь есть отличная связь с заказчиком, которые в последующем ждут на работу наших выпускников. Традиционно студенты-абитуриенты приезжают и становятся нашими студентами по собственному желанию, потому что юридическое образование дает возможность реализовать себя во многих направлениях деятельности. Это умение анализировать, мыслить. И если не юристом, то в любом другом направлении выпускник себя обязательно найдет, имея вот такой мощный базис. Ну а здесь, в Екатеринбурге, мы встречаем наших абитуриентов, осуществляем сопровождение, решаем социально-бытовые вопросы, предоставляем общежитие. Ну и стоимость обучения в нашем университете достаточно приемлемая, даже если сравнивать с университетами республики. В этом плане есть определенная рациональность. Поэтому приглашаем вас в Екатеринбург, замечательный город, замечательный университет. С удовольствием вас встретим и разъясним все, что требуется в рамках обратной связи. Пишите нам на адрес электронной почты нашего университета, обязательно получите обратную связь. Спасибо, Максим Михайлович, что нашли время и сегодня поговорили с нами. Всего хорошего. Иди курдык биге, Екатеринбург городок это бга холбоногар тибет, от якини эттеди холбурети 500-600 студент полагати в этот день. Улататтан, эти Екатеринбург городка джон, ото итчаса билян талагар, кыгата, дианет якабта. Анну, холбурка тахтан юрет, эми юренетчи, альбахтар. Онно тети белетте дейді, хақатым сүйтеген бар дейді. Сәкетінде сәкетім сүйте бар, қолабыр бұғат ортағы да ұғық табыттары. Онна қас бейдейдің екі ұлаған мероприятиялар болақтарына бейлері түтім сүйлер, студенттар күтті шөйбәдіктер ең ұталылар. Хөп, аны білген салғы бейге Арктическа ұдарысыны Культурон Искусство Институтығар тоқтуққа Татьяна Олеговна бұйылғы тұтарқымы кампанияда қайда. Тон се тогул утеки хеннен бигиги аги кига сурбехис без ен сурбехис кнутен документу тан саглавпад. Бүгүн хомойор хен творческий он спор дипл средний верхтех олар бюджетный местага тутан бүтүбүт бу он се июлинан. Только сурбехис июль гадалы бигиги платна лавут он егенін тұттарсан керен олар ұлабыд. Отта әгеке тұғынан көпсе таққа, бұларығын Хүрбек кейіллаққа федеральный национальный проекты наука и университеты денінен приоритет 2030 Дальний Восток ден именно Дальневосточный округ трегін участника болбы бұд. Дальний Востока соғытық культура оны искусства института көй бұта. Ол ғран ламыд бұл білген тоқтен культурный код Арктики, креативная школа будущего ден стратегический проект бұд үлетін салған ер. Ол үйінен сәтті бігі трегінен үлелей біт. Бірінен болар новой якутской кино ден. Олынны бігі бұл кино индустрияға оғылыр білімнектәк біт. Бұйылғатын саңа направлениеға ұлабыт, руководство студии кино, фото, видео, творчество деңе. Бұманна тұн бігігі Саха Серігар Билілер, кинопродюсер Сардан Револина Савина,
мастерынан ананар. Олеген бұйылғаттан әлбәқ оғы бәғаты кәлі. Именно бұ саққа кейнәден оңыран тахарыға специалист кемді білім нәбәткен кемінден. Бұйығеттен бұ тұқпытын сағалы бүтсеп. Ондан оны ите направленияға бұйығе Москва Коракка бар, креативна индустрияға бір бастың университеті қатар үлілі әбет, Universal University-ден. Ол оныттан совместный бұл құрдық программа болыр сөп. Онына бұл приоритетінің ихінен бігігі, конечно же, арас киноиндустрия, Россия мастердарын үңірін үйретек бұл олару. Бүйінгенден бүттел етті, отын оныс күнінден тұтырқ. Творческа, онтын платный гасыла бұл сен бір. Төле бүлді аққа үлбе бәске дұла. Очытығар білдер бұл адек қанлық идаға, қанлық бұл үйлі қа бұдан кем қаны құрыттыр бұда? Білен ұрып бұдан? Самай востребованнай бігеға творческай өттінен, әйті болан бұл народны художественный культура егінен, руководство студия кино, фото, видео ден, руководство этнокультурным центром ден, востребованнай социальный ол әгелях, творческайға дизайн, но дизайнға болан бұл бігеге 11 месте республика бюджеттен ұланалы работ, оланына бүйе қолыбыра сүйтбе бәскәділі тұта бұд. Дизайнға востребованнай, оны ювелирный дизайнден бар, бүйеға декоративно-прикладной искусствоға, оны тұн специалитекка живопись, оны графика, станковая живопись, оны станковая графика денгелі бұд. Оны тұн музыкальный өтті бүтігер, бүйеға үш направления лақпыт, музыкально-инструментальное искусство, вокальное искусство, оны музыказнание, музыкально-прикладное искусство ден. Этикеннеттен бігеға орты веріқтәқ оғылар кәлелер, музыкальный орты веріқтәқ. Антон егеннен тұттарса ачыларға бігеға егі прикладной информатика ғалабыт, социально-культурная деятельность тенге, библиотечная информационная деятельность, музеология. Итиндеке бит барыта музеология, библиотека, прикладной информатика барытыттан компетенция цифровой, цифровая информационная деятельность тендер барыта холобыра прикладной информатика аме бұйыл бұйыға сүрбе 5 месте ляқпет, оғы бұйғыты талағар, IT-ға. Онтын в целом тұқ бар бігеге направлениемі барыта востребованнай. Оныттан конкурстақ. Білген бігеге тоқтығылға бар бұд. Тоқтығыл кәнеттен өсі бігеге бұл Агату бүгін бігеге қамия кәне олдыр ор. Кәпсе ғардатыға. Оның итіларғытын бір-бір-бір әрін көбейді бітті. Күнді күнәршілер біт, бері біт түміктір түхімі әріктен небіті өріққа тұттарсы түбіге дейін. Бұл қалбы түхімектерге әйгі итіларғы түгір бүйінгі ғалжетар бұт құрыйды оқтыра. Сұрғынан үйгіз сүйдек әлбіт, балырытын сүймір дәмін білген бұл ғалжетар бұн тұқытта кәпістен барамын бір яғы. Бұл Агекенің тәкәсілер бұп бұд, айтынна хейтарын кәпсән бітім. Ата мен сағығам әті Агекегі бұйыл 200-тен тақса бюджетінің месті бар, 162 федеральный бюджеттің, түрдон сәтті республика бюджеттің местілер дәқпет. Атын бопростар қал бұд болықтарына түрдон 2-11-6-тон сәтті ден номерға әриенті еқітін сөп, онын электронны почтаға прием 2023@agiki.ru деңгі сұрыйық құтын сөп, оныттан то официальны сайпытығыр agiki.ru-ға тоқ бар информация барыта бар. Атак бәбіт бұллағына Аджинкидзе 4 бастыға тәске бар бұд. Льготаларынан жоның әргеті құтығына? Льготынан тон федеральны бюджеттін особой квота ден бар, отдельный квота ден бар, целевой квота ден бар сөп. Отдельный квотаға тұп бұйыл хүрбе 4 июніңа федеральның қонға олар екет біте. Олынна бұл коллега бұд әппетін күрдің список расширился. Олынна тұн участниктар, ұсыву участниктары бәлірі керектірін хөп, ол туғаныңықтарын хөп үлготаларынан бұлырын, например, оның квотаға тұ. Сөп, онынна тұн индивидуальны достиженияға служба
СВО, индивидуальные достижения курдук агавыт, беги. Он оттан агикига туттарсан кирин кютебит. Сөп, мақтал кютебит. Павлина Егоровна, Артезика ударсына агротехнологический университет тутархамы етін кейнен алаятча. Өтек кейіннен, әсетігіт. ТКС отын университетігар байылғы өрақ сылғар тұйын чүрбе 5 бюджетіне месте көрілі бітті. Бұ орта аналуынна үрдік өрақ күғатығар. Опсая түрден алыпта тұстақ программанынан документтері тұтабыт. Олы беттер бұ ТКС отын әрі қайысқалара бол баққа сірі, ойуру, оңыру, жилищна коммунальны қайысытва, IT-технологияларын қайысқалара, бұ идетейбітті анығы идетейбіт қайысқаларынан, экономическай қайысқаларынан тұтабыт, үрдігі өрақ күғатығар. Онтон орты өрақ күғатығар 9-11 класс көніттен аттестат орты балынан конкурсы аған кереллер, өрақ тұтарса айтшылар. Ол күрдік қолыбыра бұл нөчілет тақа вастаребамынна қайысқалар әп. 9 класс көніттен программист идеті болар. Бұл манна бұйыл түрден бюджет месті көрілінне. Бір местіға әтті заявление керен тұрар бүйінгі күнгі. Онтон өсті үс қайысқалақ бұд. Төлібілдің местілер юрист, бұғалтер, специалист по баварскому и экономическому делу денгеме. Төлібілдің местілерге қатшы төлен болары тұрар, ата зачисленияға приказ тағыстағына керектірі. Онтан 11 класс көніттен бәбіт өрек білігер ғылымной өрекқа теплотехниктен қайысқаты бар. Бұл жилищна коммунальны қайысқаты болар. Бұл ме бюджет месеті бестетігер бір местіға 2 заявление керін тұрар. Затехник қайысқаты бар, юрист, бұғалтер. Оны тағынан өптен филиалы бар. Бәйеқа қаңылы сұлығығар филиал бұд. Оны земеліні, оны агроном қайысқатығар. Әме бюджет мәселері көрілін тұралылар. Онтан документтері тұтту бұл сұроқтары. Бір кәлім экзамен кәніттен отайын хүрбі 5 күні көрділі документтері тұтабыт. Онтан орта анал өрәқтәқ дипломнақ тұттарсатшылардан отайын 16 күні көрділі документтері тұтабыт. Онтан отайын 19-тан хүрбі 5 күні көрділі экзаменлер болықтыра. Бұл күніске оны кәтәқтен керәңі болар. Ты қағаш тұтын білден тұрар, бұл специалистер білімнен тағарар күға болар болар қатты. Үтчә төәт алағары үйінна ордуқанның үйдені бағылығын бағары? Бұл кәлінгі біремеға бітірінер, қайысқата бұл специалитет болар, конкурс болан тұрар. Олы бұра бұлырғын бір местіға 10-ша заявление келбіте, заявлениеттен көрін, онтан абитуриендар оттан керендер бұл олы бұра основной конкурс, олыған конкурс болар болады. Олген абитуриендарға, өрқаттарсатшыларға сөбілеті біт, бұл целевой квотын үңі, договор о целевом обучении, бұл приемный комиссия кәлін документтері тұттарға ғалан тұспа конкурсынан керінгенің ғарабыд. Оны олы бұра шанстен ұчылай таққа бюджет мәселер керерге олған болар. Оны оттан кәлінге приемны компаниялар дағыны бұйылғыды компания бұл бола тұрарынан сібәстен көрдіққа. IT-технологиялар қайысқалара опроскаме әттілерді. Вастарайбаванай болан тұрар. Экономика қайысқалара, ландшафтная архитектура, электрооборудование, землеустройство и кадастры, лесное дело, лесоинженерное дело. Хайсхаларгар, оттон вастаребаваннай, онна ыңрабыт, тарсачылары. Уопсайнан қайчайы қайда? Ото уопсайнан қайчайы бастатынан бұ квота ихінен кирбит тарсачыларға, юраха кирбит жонға көрілер, онын бюджет меселері кирбит жонға. Онтон төлбірдәх местелерге оттон личное заявлениеларынан бұл надо я бұттен комиссия бұғардағына көрілдер. Хөп, аны білген тұққа төлібірдің үйлі үйіріктенге келдіққа білген қолы бұра күн бүгін ортатына төй қаршылақ болдыққа кеге иділақ кеге болар. Онты үрдік үйірік қығатығар бакалавриат магистратура программаларғар бұл беге тұғасыз университетігар сөз түрдің тұхыншаттан сөз ауын тұхынша адылы сылғы төлі бірі, оны аңардан төліқтерін сөп, нөчілі әттіққа пасеместерова.
онтон ортоанал верекка тоқсы класс кенттен керетчілерге ағуын бес тыынча қылғы, онтон 11 класс кенттен ағуын тыынча бейгі верек бер. Яғай дай? Яғай очынай верекка сүйіз сүрбе тыынчатын сүйіз беген алта тыынча ғадылы болар, онтон заочынайға 6-15 тыынча магистратураға где-то не хеттон, хеттон без тыгенча болар заочно. Он тон очно и магистратура месяц беген тыгенча тан үрдік. Тон беге хифуга бакалавриакун специалитека ики сюз аон тыгенча тан сағалан. Холобара үйіз стоимысына группа бо на холобара лечебне дела үсюз бегенча тыгенча сылга болар. Оны беге тоқтен бар понятие. Сниженная стоимость обучения олата аскидка бей беревит холобара Ортуюрақ кенттен бі экзамен тұттары болла скид қаланыр. Осколы кеттен кейрер боллағына егеті суммата 106 бал боллағына. Оладын оқылып, оның қасы бейқ оның критерий бар. Инвалидтерге, сираталарға, оның атын категорияларға атут сүйістердің тұйынша. Хөп, үйетті бет. Жа, WhatsApp-қа кәлбет, сұрғынан кәлбет етілерге тоқтуыққа. Манұттон кемеқы сығындағынан кәлегедір бағасына құрыйдан. Тоқсыз класс кенеттен повары деген қанды беретелдері ден етерге бір көріп? Бұйықы бар, ағатуға. Бұл тілі бірді әқместі болар. Қайыз қатар специалист по поварскому и кондитерскому делу ден квалификациялақ. Иде ағын бестінші ғылға тілі бірі. Бұйықы бар. Намна тағы тияқын үйкі. Сүрбе бес местелі бюджетні месті. Әп. Мед институтқа ұртты анал үйрақ кәнеттен тұттарсыр телевойдақ оға қайдақ конкурста ғарай дебеттер. Оны ғорынаға тұттарсырға түйі конкурстағы болар, ұсқолы кәнеттен бюджетке. Так, мәді тұқ мед институтқа бала осында мұнай бейгі закашы бүгін министерсіз дарақы әнеге. Кенер күтті болады, абитуриент болды ғолар түйерсенін ады. Онына екі сыранағы кем әрбададаты болады, Он договорын баттаты да кен приемный комиссия копиятын берер. Арты үйрақ кенттен дейтінде. Олата экзамен тұттарын ады, обязательно. Онына бұл қасылай, министерство, бейіқі, бұл селевой местелерін арарын берер. Олата қолыбыра бейіқандық конкретный ұлыс балығатыр 5 месте көрілілер, қандық әбіті 2-3 оны датын. Ол қолыбыра, бұл 3 местелер... Улуска, без алта, даже ончик егалинсен. Ол на конкурс бол. Ол ата по балуын көрөбіт. И горный еткен? Горный ге бейхе, аме традиционно, аме әлбақ бюджетный месте көрілілер, уна завиление сочи аме ғылачым. Армия кәнеттен кирер оғы, туы қаныгіл готалар балылар еді беттір. Бұл еті бұл бәсейін хүрбеті, отын хүрбеті өккінігер, Бесейін үрбетек. Бесейін. Бұқың олар екен біті. Ол күрдік қазбеді өрек қығата, үрдік өрекқа, онына орты анал өрекқа тұттарса ачыларға. Әбі оғы тұс бәді индивидуальный достижение күрдік туғанан өрек тұттарса ачы туғанан әбі бал көрілілер. Ол күрдік қаз өрек қығата бұл балы бәді көрбіті. Бұғар бұты ағатуға 5 бал үрдік өреққа керерге, ортоанал өреққа бұны чылайтыққа преимуществіная права зачисления при равенстве баллов ұлар. Бұл маңдық категориялы өреққа сәді. Бұл қолығыры орты өрек көгітігір, осы бал ақсаны қайда арас-раста көгіттен, әбетір бір маңдық еденерден. Бұл қолығыры тұғой бұты көліш хебәс келігігер өрек орты бал қайден, 90 класс кәлін. Тут целый алтады. Молодче. Эп, өйдөөте бит. Так, тоқтен еталылар. Білі барын тұғой тәрбі өппетте. Тоқ, ития қоғы тұғына. Дұрауыларын апекун тұлая қоғылар орты өре қакерелдергер тоқ өңгөте барын бұхарын берділер. Онтан бұ оғы пылатына кекелді ғана тоғы тоқты көрерлебәті дені еппетті. Ini baharim berapa? Ini berapa kalau ada ke kesilir? Orto, orto jadi. Oh, untuk. Kalau berapa? Bu, terlebih dah berapa kira bola, otomatis keskit kau.
Агатуга ветеринария заочно восходим бар дедемитр. Бар бюджет месте корлюде. Тон катахтен кирехенге бо ортан алуерах ветеринардар кирелдер. Онан кирехтен. Конкурсахан кирелдер. Бюджет месте. Эти эми сирбе бехешиладлы. Бо или еге түмгенен сирбе бехешиладлы. Тон ортан алуерах кенеттен уанаксыз чиладлы. Хөп, ортто үйрақа тоқтадыққы, итінде осына қайдағы үтчаттала хара. Олар тоқсыз кәндеттен дағана оғылыр барылдыра үйгөзді. Итінде әме қарды кәпістей қайынады. Онтын бияқа, әте әме тектің барымын дизайн өттінен балылар. Оның қырғыттар ең ғочо көләлілер. Әте колледж креативных индустрийден бар, аярустар. Чөнбай колледж, федеральный проект, как это будет, АМИ, креативная индустрия. Он навыла на дизайнер по отраслям Деньбар, графический дизайнер, конструирование, моделирование одежды Деньбар. Он Чөнбай Киреллер, Италлар. Он навыла на якутский автодорожный техникум бар, Манна Короттага. Он навыла на Волотрюксе Киреллер. Холобара... Машинист дорожных машин Индии, куда эти не слесарь Индии, автомашины Индии, куда кайтачилар. Он там обсудили на тех ортоерах востребованный был Андреш, заявление Льбах Кирер, Олиен конкурса Юрдюш. Вот эти орто юрах битерам бар Андер Юрдюгуря, куда то набаралдар ди, эти не ксуол ими бар ди, эти не кайдах экзамен хок туда то кирелдар ди битер кайдах. Юрдюрахана? Орто юрахана. Ортоверах Каннифтен, Бьеха, например, была на вуз Баллади, она вузка была на Кеннер Урут, общеобразовательный предмет Утарерлер, русский язык, например, литература Бьеха Хэп, Сюрин. Он там был готен Уларги Кирен, Кеннер была на соответствии с федеральным стандартом СПО, холобора Бужива Писька, любой верхтах СПО, ото, бияха кален, живописька, искусство, история искусства тут тарар. Например, собеседование выгодно. Эти курдок были СПО, тух уверахтерин стандартар, тан иламмот бихекеллер тэвэв бит. Профильный экзамен. Эти тугай пикетти хулабра, илэ кальбэкке катяхтан твора сайт суперсервис, поступление в ВУЗ онлайн, был рыгнаттан кирбите. Джонни, не тугай билле хатата? Дерехал была на пилотный проект, и они кивуска ты вот был рын там бары кирбипит, почти бары. Был рын была на олар там на сатават это лер, ну чалы были перевод там и сыга заявление инбирячилер. Он там был была на чугай была. Был рын где-то там на чугай, он на заявление там эльбе. Эльбе был. Был рын там. Госуслуги Ми берели где заявление. Вот эти госуслуги. Госуслуги портал, бакалавриат у нас специалитет программа. Кюнюски у нас катахтен верахтен. Сыгарлы кирен хайдет. Хэп, он на бюгін беге өсе тугу тарий баты бутей. Тугу хырда тәлік бутей. Төрепеттерге он на оларгы бүкінерге тугу әтие бағыр еді. Бір-бір ананы істей қарен, қалбыл біреймі. Целевой Онто мене темете, блин, штаб абитуриента дьявли литурора, институт водного транспорта, Водникова 1, номер дах, блин, штаб абитуриента дьявли орта аналюрах дах, специалистер барбалдар. На бирилке дьявли? Бирилке, на спортзалка, олар олар. Он на бу селевой подготовканнан, тусылла уйрах дахнен амен на представитель бар, он на холобур кэлэн, эбитер тиенгит, Сихили, бейгат ерин, трейр кебе пурогу баран, идык кытын сөп. Эбби, он уэрэхтэ хэм министерствэтэн официальный сайты гар кирэн, абитуриенту, икки тэгэнча хүрбэ үстэн вкладка бар, олон батта атаққа, эхэр кейдэққа, туақ бар целевой местелер, республика хүтугар целевой местелер барыда раскладкан хэнчалдар по направлениям, қас месте бары, он справочник.
бүтін қасқи заявление бербі так это бар прозрачный костюмтур он видеоролик бар олонан хилдетеннер кинер ханна тугу берех тахтара телефоннер нөмірдер бар тахрулдан хинчар справочник абитуриентами бар бүтін қолабыр олыс үшуге де оларын боланын дүкімінгін бере анар күкірді ханна деті ибеккен Вирахаларын керей бәккен, дияр олар орынген қолы білейін оғы барды. Атан бар сыр бұл, де техниканнан. Бар телефону, интернет үшеді бар білелер, қалылар. Оны тіне олар орын үшек бағай. Дүкімен бері әнеге. Бұл депі пейе қоты ақыры барғанда. Бүгін тоқ дейін әді. Тұтан, вирахы керен ең. Апшырыжеде түтті әбарынан. Тоа е место дека тоа не би бирате одар. Но, но. Тоа беге, бо тоа касат универзитета болар бегат на беге учредител бед Министерство сельского хозяйства России, оно биларин курдук бо агровустар минимальне проходной баллара, ола бетериге балла граболар, а тоа универзитетен курдук бебитигер инграбут. Барал верхата сачалаптан, курдук сурен предмет под нучатала, отталта бал болар, математика профильный, хюрбетте бал, биология, бетер физика, отталта бал. Эсет уйд патак па, холубра, атын эргендер текелен тоттарсалар да яка? Тоттарсалар, холубра, бу күет, үст күет бес кетлы нема барды, верхата документары ыты немата, ол курдук почтай России, Чукоткаттан келін тұрар заявление. Ол күрдік атын сүрінден әттіқатты республика ұлыстардан керелдер. Олын тағынан атын регионлардан әме керелдер. Бурятия, Сылынайы, Чукотка, Магадан, Санкт-Петербург, Московская областтан дие керелдер. Өріқтір сатшылар, оны тағынан атын дойдулардан құлыбыра бұйыл правительственный куотынан Зимбабве, Палестина, еген дойдулардан абитуриендері келдер әрі жауыт. Күйін зачисленияларды тақсыға, бұл бір ғыл Приморской аграрны өріққа, онына Дальгауға, Благовещенскайға нұтчатылын өріттілер, онын бұйыл бұл өріққа келдер еқпеді. Тамин бо республика таланах креативнај оларон нграбен артиката во государствени културно искуство институтугар ажникид за четири центар гал работ корат центар гар келин тут тарсим верка кутавит. Тамин абитуриентка багаремете долгуиман ластарин тоа хас кунај вуз тујерах сајтен корус. Тоа дете како на барто кој сте ги прозрачно научило тоа информација барота список заявление веб список тера на хаску на мониторинг ехтеру надо особено во бюджети ги работа ехтерме аха ну темата во хатолуга елинг федерален университет секогаш открит для абитуриентов квитавит категавит он на би хи студент би болу ракарде Он на бир тугой техом багарам ходу, бра уирахтерем битер бито оларга уиле булалдар гер кемел хуйгиндем барда ходу бра. Итин не мие биле устуктар бар булашларди. Хас би уирахка тегартан тустаг отдел бар, отдел трудоустройства и практики ден, бо ого уирахка кирен практикатан агар баста та тун курстарнан каранди, онан сирдетен бо битериет дала сопровождение ди, ну чилет така. Бұл өріққа керелгер, өліға керелгер көмілер. Бұйыға бұйы Агикиға бұлдағының центр карьері ден бар, центр развития карьері. Ол чәртшетінен бұйыға приоритет 2030 Дальний Восток деметінен бұл Дальний Восточный федеральный округға бар тәрбітелерге стажировка. Оны практика ағар программа сағылықта күйінгеттен оғыларға грант күрдіқ. Бияқы мен нұқжа ұрыққыты центр карьеры, білеген центр оценки и развития компетенции дейін. Әме тұспа отдел, выпускниктері күттәуілігер, даже студентның ғидден баран кен сайын
временно трудоустройство мекемехеллер. Юрахтерм битер было до конца сопровождения лиллер. Он на хазби институт факультет игреме пятнадцатых сотрудник тарбаллер, бо центр кота бирга улехен бо выпускник каком улехеллер. Ты хочешь так, поврати, чахче уда была лара битта хлубра. А то раны болар статистика хлубра ангара ба уля болар ангара даже магистратура хлубра кире. Он себе бие отчетутар он на трудоустроенный куда болар. Он ага я говорю армия говораллар по уходу лараллар он да. Я хабия говорю бут была на креативной индустрии была на были самозанятая и параналлар бизнес говораллар хлоро дизайнер да ремен. Лен, бары почти, мне к труду устроенный, болалар симбир, оголар, бюро обидарем бараннар. Мне говорите, как бит, утюг болдун, бюлюге бюренер студиянга, курат бюрахтергер, кохюден бар дебиттер, кохюк потом бар будет бюлютте, курак кадебит. Бюлю колледж. Колледж там, прием, перевод. Антон, вообще перевод тем бар. Ага. Ох, хайдах болары, тух надо, наи. Это направление кусры барахта. А то холобра бюлю была на педколледж полу, бюлюйский профессионально-педагогический колледж, бар тох полу, дошкольное образование была на, кине была на итенсюп, бюли туспа комиссия бар. Кине была на эти направления на итенсюп, якутский педагогический колледж, манна коробка, корады ипыта, он нам на тага педколледж. Этих кине итенсюп. Бар тох бюли место бар дохту вакантный. Ну, комиссия кураж. И то, как я автодорожный техникум убитый битого, автодорожный факультет с ВФУ, кирилл граханных предметов тут террори заочно. Он основа механики, собеседование, но ну, что-то. Была та мемагна Питерин Курдук, Артур Юрахкин там тут тарсачила уже обычный общеобразовательный предмет тут тарбаттер, но ну, что-то ахпакка, он на холобере бияха университет Питер Лопсай на ЮС экзамен. Была та икки профильный, по холобере автодорожный газ, основа механики, он на собеседовании профильной направленности, он на ЮС экзамен, баралерер, ну что-то было. Тут сыллах Юраха ханна баран документ тут тарабатый девит. Тинна была на холобре пипы курдук, институт водного транспорта. Бараны это лагерь все. Вон на теле бутин кутук министерство сайта гаркиреннер, диалор оранлар сайт не умеют документы не талла. Улица Водников 1. Училищное училище. Училищное училище. Вон на министерство сайта гаркирен тук пар надла документы бар на улицу берели. Он на хайдах документ берели, виде инструкции бартон урлайт. Он охорьет, эрбуламанен. Олон нахолобру күн-күнү най боллагана ранжированный список такса. Мен бүгүн бердекпине, бүгүн ке олата списокка таккам. Список олата эн бүгүн ке 11-12 кенттен түн бердекхана, конечно, асыныгер битте билеген. Бюджетке документте эрде туталдар ду дебиттир. Бир иште көрөчү деп. Бирокка алар болу. Эрде. Хасла где-то болтрата инча койка места корюллер, он на метус по комиссии. Бар, а так был документ были уже тут их делали, были абитуриенты. Он на бастаке волна вот тох был отоин, а тут кюнинг кандидатом было, то где-то он на бибастаке зачисление было. Он на Сильвикта, был особый провалах, он на олимпиадник таркиреллер, потом после отрежаха таус кандидаттан, он уже комиссия вот улхан или это сагалана, уже кит бит абитуриендер первокурсник тюлехер болдар. Он у обсайга, мы бастан льготные категории лакарылдар, потом социальный
положение нам ханнык улустан до инагородней студиям болар до он датын тохтар критерийдер көрүлөлөр. Эбетибит беребит битере бу келле онун мактанабыт бүгүн оттон жоңго бу тиимке үдүмтөгүнан үйрөк кылара үйрөк министерстведе информацияны келеңге тузбега тилдеп кетер мактанабыт онун оттон төрөпүттөр оголор эхи бу эмнете долгутулах түгөнгө ситигини табылдын онун оттон оголор гут багарбыт сөбилебит эдилерге туттарсан түмүктөн ситигилак үйрөктөк Сахарига тухлах, джомболу латнальден. Это ведь. Мы не берем тебя, ты мигтиют, это не галджин, кажется, ухалит.